Moilan da anmai, kawang da mene mo fanang, hadu hebak sha ya namai moiman da mo chine. Ada apai seminang, sing bola na sing nang tau acheng abu YouTube channel app yang ada mo video leng hambu kadang nang sa. Tau brother Tinglem, i yong mai bu kadang nang, hami i yong yang ngau bu. Tai moi call kura time te to olop moi call kuribo, pick kuri na, "Oh, hello, apai," ena kobo. Olop moi ki kobo etu huni na off kuri de. Hoile bi ena simple ase niki bhabise, yate khara kuri na jokes bi eman kuribole pari ase. Aro tai ki bishi talent ase, brother Tinglem to. Etu karne tai ki alag sundor ase aji tai. Moi je olop time na mili na thaka piche te log kura pra dikha ase na, tai toh bishi sundor dikhi ase aji bi koina moi etu apni khan pra sob pra janya aro tai ke khushi pa la opor te moi bi etu adapt kuri di ase. Bishi thanks dia ase, moi ke eneka time homoi dia karne leaders khan ke. Pratna kuri thaka nishina eneka laga bhal homoi ekta iman dangor stage khara kuribo nimite time pa nimite khushi pa la kotha poila etu janai di ase. Moi bi camera osor te bishi nervous kha manu ase, koa nishina. To moi ke video lobole ase, moi ke photo lobole ase koile moi ke hudibi koina etu koi di ase moi bi. Kile koile to moi la face te bishi pimples khan ase. To camera lobole ase koile please pra olop filter dhalibi koina apni khan ke request koina etu janai di ase. Aro specially yate to bishi dangor khan ase, respect kuri ase. Hoile bi o to last te boa khan, moi la sathi khan ase, moi la friends khan ase. To tai khan pra moi ke media, through media pra moi ke bishi jane tai khan. To tai khan pra kali aro aji major te tai khan pra request kuri ase, aji rati yate khara kuri na ekta soka jokes hoile bi mari dibi koina koa pra. Jokes hoile bi purana laga nohoile soka jokes ekta duita tai khan hasibo nimite moi etu koi di na tai khan la mon khushi pai dia nai koile to Wakching te aha to tai khan moi ke khushi pa la eku nathakibo, etu pra moi khara kuri ase koina apni khan ke point nathaka la kotha koise koina biya napao nimite bola apni khan ke etu request kura la kotha etu koi di ase. Apni khan moi olop kotha kuribo, apni khan nahasise koile to moi chopucho se hasai dibo de. Etu moi kina hasai dibo koile moi dance kuribole ase. Dance to kurai nokura manu ase moi. Hoile bi moi kita dance kure, moi kita move kuribole shuru ho, apni khan to sob hasibole ase. To moi paria laga dance to khali eneka, ena, ena kuribo, aro ena, ena, ena kuribo. To etu dikhi na hasa to iman taste bi nohobo, to khota khan te short te moi etu koi dibo, time iman nalabo koina moi etu koi di ase. Acha, etu out laga kobo. Ami khan Konyak manu ase koise. Konyak manu ekta family te ekta bura to, ekta baba to bishi bimar hoise. Mon te etu, mon bhitor te bimar thakise. To tai to Nagamese iman najane. To tai iman Nagamese najana karne tai la bacha dangor wala etu loi kena Dimapur te jaise. Dimapur te ami khan kina koi, apni khan pra Dimapur koi na. Hoile ami khan la side te thaka manu khan pra Kohimapur bi koi de. To Dimapur te loi jaise, Kohimapur te. To loi jai kena doctor pra check kurise, to doctor pra check kuri kena tai la bacha ke koise, "Apni la baba to heart na mon phuli jai kena ase, bishi ekta bimar dhuri na ase, tai to mon phuli jai kena ase," koise. Tai la bacha pra koise tai la baba ke, "Oba, nang ching mong chang a yong nang ki shi nang ki. Nang ching mong a yong dai bang shi nang ki shi. Iba hang i jan bu shi. To Konyak ka ta na meng bu jina yong bu ya shi bu ja." Etu ekta ase. Acha, age te bi ek koina dikhise, moi la sathi khan pra bishi bhal thakise, bishi talented manu khan ase, bishi acting bi bishi bhal ase. To tai khan pra koina hona, tai khan pra ek kura te moi add up kura nishina moi etu, moi pra ekta koi dibo. Ami khan Konyak manu ase, bishi churches khan pra, bishi bosti khan pra jama kurina ase ami khan. To moi bi iman najane, to ami khan sob manu bi try kuribo lage aro janibole bishi important ase ami khan nijor laga Konyak kotha to. To bishi manu pra najani na ase. To kita Dimapur, Kohima, Mokokchung nishina manu laga alag jaga te ami khan log kuribo. Ena log kura time te ami khan pra ekjon ekjon logote lokai na bi kiba ekta kobole bi pare to. To nijor Konyak kotha najana to bishi ami khan karne danger etu log pai thake, etu moi bi practically etu face kura laga etu koi ase. To ekjon chokra ke moi koise, tai yate mala lagai na thakise, Konyak, kuntu ami khan Konyak khan para lagai. To moi tai ke janise, face para bi eni jani jaise, tai la expression para. To moi tai ke koise, Simba, mai ngo ya. Shishibu. Moi toh Konyak manu nohoi de. Ha? Moi toh Konyak manu nohoi. Toh kun ase? Aboi town pra ase kuishe. Toh moi toh upper phale ekbar bi bera nai, aro mane Aboi town bi Konyaki nohoa pra koi ase bola, aro moi bi tension. Toh aste aste pra moi etu tat hoti hoti kena moi etu bichari na jani paise ki Aboi bi ekta Konyak laga under te ase. Toh Aboi town pra bi jani bole bishi important ase. Toh sob bi janibo lage, toh tai etu galti howa laga. Etu bi funny nishina ase, hoile bi etu bi ekta ami khan pra jani bole laga important ekta ase. Aro ajikali YouTube channel bishi khuli ami khan bi media pra ase. Toh moi Kohima thaka time te ekta alag tribe khan ase, tai toh over smart kobo, smart, ekdam smart chokri ekta ase. Toh moi vlog banai thake, video banai thake, moi ketia birai thake, tai moi logote birai thake. Aro moi kiba ekta chutu galti kurise koile toh tai complain kuri thake, etu eneka nohoi, etu eneka ase. Toh moi tai osor te koi thake, "Welcome back to my channel." Sob manu pra jani ase, "Hello guys, welcome back to my channel," ena koina. Toh moi ketia channel koi, tai koi toh, "Ki channel?" koi ase, "Chinin kobi na." "Ki channel?" koi ase, "Chinin kobi na." Ringma khan ase. Acha, ena ekta thakise. Etu toh moi dukh pa time te, dukh opor te dukh log pa laga. Apni khan ke etu ekta koi dibo. Moi 2013 te kitab puri thaka time te ekta English sir thakise, ekta moi bishi respect, tai ke alag ekta respect kure extra, aro tai ke moi bishi bhoi khai, kile koile ekta word bi galti koise koile toh hat bi lagai, aro bishi complain kuri thake, bishi sorom khilai thake. Etu pra moi tai la osor te bera bi bishi ekta style biya hoi thake. Aro tai la osor te beraise koile ketiaba gera bi gere jai. Eneka bishi bhoi kha laga sir ekta thakise, English sir thakise tai. Toh tai ek din tai la birthday hoise toh. Toh morning te moi toh, moi ke hodai gali di thaka, moi ke ki kobo, moi ke complain kobo, eneka moi ke hodai eneka kuri thaka toh, aji toh tai la birthday din ase, tai ke moi wish kuribo, toh tai moi ke khushi pabo la koina, moi tai ke morning te 5 nohoa ki te uthi na, 4:30 ena te uthi na, WhatsApp te likhi na text kurise, ene etu kina text kurise koile toh, eneka likhi na text kurise. Etu paper full hoi jabo pra moi sir toh niche te chutu likhi na ase de, etu camera pra zoom kurina dikhai dibi. Etu sir ase, etu SIR ase. Toh eneka likhise moi tai ke. Toh tai koise, moi eneka "Happy birthday sir" koina likhi na pathaise, tai koise, moi thank you ketia ghurabo na koina rukhi rukhi kena chuku pani bi olai kena rukhi thakise. Tai la ki reply ahise? Ketia first sentence te first spelling ahibo, etu toh capital letter pra hobo koise. Moi la kotha toh khotom hoise. Eku reply dibole para nai. Tai bi eku koa nai aru. Ena laga situation bi log paise koina etu dukh toh hodai bhabna kuri thaka, etu apni khan ke etu share kuri di ase, apni khan ke ekta hasai dibo nimite. Acha, etu toh misunderstand nakuribi, aro etu preachers khan ke, pastors khan ke insult kura nishina, Isor laga kotha ke disrespect kura laga nohoi. Hoile bi ekta etu funny laga ase, etu moi apni khan ke ekta kobo. Ami khan phale la ase ekta over smart preacher ekta ase. Tai kina preach kore. Tai la position hodai ena khara thakibo. Bible ena churibo. Matthew chapter iman, iman de, iman enika, enika likhi ase. Enika, enika, enika likhi ase. Biswas na nai. Heaven jabo de. Ena la thakise. Aro tai prai koise, Isor laga Isor laga, Jisu Krista cross te mura la koa time te tai toh eneka morise koina ekdam serious pra kotha kuribo koina tai eneka act kura time te eneka kurise. Tai la half pant giri jaise. Hasa nai tai, olop bi hasa nai. Eneka hoise koina etu aro khata pra koi di ase. Etu toh last hobo. Ami khan bosti laga ekta chokra laga story. Tai toh etu aji etu Wakching la jaga kobo, koila khundi thake. To koila khundibole ja time te toh etu mati bitor te ghusi na kam kore. To enia time te toh sob manu bi rest kuribole mon thake, aro bimar nohoile bi bimar act kurile bishi bhal ase. To tai toh malik khan pra mangso dia nai, etu pra mangso nakhai kena kam kuribole napare. To mangso kini dibole support, tai ke support kuri, mangso kini na pathabi kole, tai ke support kuribole kura nai tai la sathi khan pra. Etu nimite mangso nathaka pra tai bhat khabole ekdam mon nai. To tai toh bimar hoa act kuri ase. Bimar hoise koina 3 din 4 din khumai thakise, olop bi bhat bi nakhai. To tai khan la sathi khan pra tai ke, tai toh hosa pra bi bimar hoa ase na, na mangso khabole mon hoa ase koina, mangso nathaka pra nakha ase koina, test kuri sabo koina, khali nimok mas laga ekta matha thakise koise, matha. Khali matha de. To etu matha cholai kena tai kuntu tai khumai thaka la bisna niche te etu cholai kena rakhi ase. Tai ke etu la smell to ahi ase to. Tai koi ase, "Bhat olop olai dibi," koise. Ena koise. Gun aha time te, "Bhat olop olai dibi." Etu to moi dance kuribo de. Kila nahase apni khan? Acha, bishi talented manu khan thakise, aro bishi sabole mon hua khan yate khara kurina nijor laga talent bishi dekhaise, bishi paria manu khan, smart manu khan bishi dikhi ase. Moi toh apni khan bhabi thakibo, etu manu kila talent dekhabo na koina. Toh moi la talent toh ekta ase. Sumo opor te saman uthai dia time te, saman bandia time te manu khan opor te uthile, moi toh niche prai dhuri thake, sob bandi de. Etu ase moi laga talent toh, over lamba hua karne. Ena koina, etu koi dia ase. Toh, moi laga bi ekta chutu YouTube channel ase, etu ami khan nijor Konyak manu khan, apni khan prai bishi support kuri thakibo koina moi bi hope kuri ase. Etu ami khan ajikali la youth khan bishi sai, etu ki koi, Korean BTF koi. Tai khan la group bishi sai. Tai khan ke toh 70, 80 crore, 70, 80 crore ase, tai khan opor te ase, tai khan la subscribers. Toh tai khan toh, tai khan nijor laga community, tai khan laga nijor laga family, nijor jaga prai support kuri na uthai na dunia manu ke pura ke pohonchai dia, janai dia khan ase. Toh ami khan nijor manu, nijor jaga pra alag alag line te nijor laga talent uthai dibole, aro eneka media khan phale hobi, gana kura hobi, ki laga phale hoile bi, eneka uthai manu khan ke ami khan eke logote mili kena cooperate kurina ami khan ena uthai dise koile hi ami khan bi bhal time ekta te pohonchai dibo koina brother Tinglem pra koa nishina moi bi etu koi di ase. Apni khan pra moi ke etia 10K subscriber ase, IMB Vlogs ase moi la YouTube channel laga naam IMB Vlogs. To apni khan etu sir Tinglem pra koa nishina apni khan iman manu khan jama kurina ase, apni khan mili kena moi yate khara kura naam te apni khan sob mili kena moi ke bi 20K subscriber pohonchai dia karne thank you so much koina etu apni khan ke janai di ase. Thank you so much apni khan ya time dia karne.